Was treibt er denn? Nuckert. Au. So, sie is am Hausaufgabe mache, ja, an der Frühlingssonne. Ach, sie möcht schon wieder Spaß. Deswegen tut sie's nicht. Scheiße. Ach, der Fernseher is aa kaputt. Kein Wunder, dass keiner mehr schaut. Nurgle Oh. Tizaka? Nebel Thukthenorb. Au! Oh! So, und wie lang braucht ihr für die fünf Teile? Au. Ach so. Er kann jetzt so sämtliche Haushaltssachen reparieren, das is schon mal gut. Ich glaub, wir machen was verkehrt. Wir brauchen fünf Erfindungen. So, Karl, du sollst erfinden, nicht eine rinna. Au. Hat das ein Zeitlimit? Ich weiß gar nicht. Scheiße. Jetzt, glaub ich, bringt nix mehr. Jetzt müssen wir da weg. Er is unterwegs, sie, ja, sie noch nicht. So, und sie tut noch den Fernseher reparieren. Geht er wieder? Schon, oder? Hoff ich zumindest. Wir haben nicht mal ein Büro oder irgendwie so. Dass wir mal ein Büro hätten. Und sie hat wieder jemanden kennengelernt. Alter, is der im Arsch. Kein Spaß mehr. Aber jetzt geht zumindest der Fernseher wieder. Die Sophie geht mit Mikey heim. Ach, das trifft sich gut, dann brauchen wir wenigstens nicht einladen. So, erst einmal schlafen. Und nachher müssen wir dann unbedingt Spaß haben. Er kommt dann auch gleich heim. Und kann wieder erfinden. Was hat er gekriegt? 500. Warum? Herzlichen Glückwunsch. Die gute Leistung von Carl hat ihm einen Bonus von 528 Simoleons und eine Beförderung eingebracht. Er ist nun Labortechniker. Jetzt hat er einen höheren Stundenlohn und die gleichen Arbeitszeiten. Ja, das ist gut. Er braucht auch Spaß. Das trifft sich auch ganz gut. A Feepsimu? Brontoshaya. Pass auf, so a bissel Spaß mache. Ibraman. Usalakimi. Paar Komplimente hinwerfe. Siwa. Und vielleicht a bissel flirten und dann in Dorba gehe. Ja, is ja gut. Is er denn darüber nicht glücklich, dass er befördert worden is? Wütend. Warum? Er möcht in die Diskothek gehe. Das kannt ma mache. Jetzt is eh Wochenende, oder? Genau. Ja, jetzt glaub ich, is er noch schlechter drauf. Jetzt kannt er vielleicht noch schnell en Snack esse. Und dann, glaub ich, lieber schlofe gehe. Denn die Stimmung is endgültig im Keller. Was Karriere? Gurkenschreck. Er schaut ziemlich fertig aus. Oder? Was is da eigentlich da? So Eiscreme aus so einer Dosen. Ja, das is ganz rot. Angesenkt is er, angespannt is er, müde, durcheinander wie immer und angeekelt. So, Mikey hat auch wieder verdient. Und jetzt kannt er noch a bissel mit der Spaß haben. Denn er hat, ja, Spaß hat er eh nötig. Warum läuft denn da wieder Radio und Fernsehen gleichzeitig? Überarbeitet. Ja, das is eh Wochenende. Rani. Lini Nibble. Jetzt sollt ich steh auf. Und die is, glaub ich, e Schülerin, oder? Ja. Er macht halt wieder Musik an. Was is denn das für einer? Paparazzi. Da sollt ma mal den begrüßen. Vielleicht is das gut für unser Image. Shlini. Moment. Ich kumm gleich widder. So, Mikey, geh mol aussi. Ja. Jetzt. Rimbo. So, da mol die Aufmerksamkeit erregen. Oh, das is sie. Aber ich glaab, er sollt dann aa mol schlofe gehn. Jetzt sin alle drei schon ziemlich im Arsch. Ach, jetzt rennt der da drin rumeinander, oder was? Und schießt da seine Fotos, wer is denn das? Noch Paparazzi, jetzt geht's aber ab da. Ich muss gehen, ja, du schleichst einmal. So, und sie ist wach, muss dringend duschen. Und wie immer braucht's Spaß. Die sitzt mir dann vorm Fernseher. Schwimmbad der Nachbarschaft besuchen. Das kannt ma aa mache. Bringt aa Spaß. Aber nicht um die Zeit. Weil uns sonst wieder Polizei erwischt und heimfahrt. Aber der Typ weiter da, mit dem kann ma Spaß haben. War der auch gut. Jetzt geht er heim und die Fischspinne. Was rumbasteln. Der is aber nix so gut, du. Und das hätt ma bald voll und dann kannt ma ihm irgendwas Guts kaffe. Was bissel sei Leben erleichtert. Bei ihm. Ah, der hat erst was gekriegt, gell? Das dauert noch, aber bei ihr vielleicht. Dauert noch länger. Ja, pass auf, da Moment, das da. Der muss ja mal dringend duschen, der kommt ja daher. Was macht denn die Wäsch da? Das war taktisch unklug. So, jetzt is er a bissel frischer. Und er möchte gärtnern. So, seht ihr, jetzt wird's wieder. Jetzt is er grad a bissel angespannt. Liegt daran, dass er keinen Spaß hat. Seht, dass die Wäsch wickert. Und sie hat Hunger. Aber sie hat dafür Spaß gekriegt. Quib, Garble, Lard, Harto, Weeb. Neeb, Neeb, Sharkuni.